Salam mejuah-juah kita kerina, kam si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami. Seh ka me kita i bas megiken renungen PJJ i bas minggu enda, janah sope kita megiken Kata Dibata, mari ras kita lebe rende. Kita ndendenta nomor 232, siendeken kari bait si pemena saja, ya. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus, aku enggo selamatkenndu arah lias atendu. Keleng kal atendu aku, simpar kap ngarundu bangku, lias atendu lanai terbilang, si kupuji Kam tep-tep wari. Oke, puji Tuhan. Enggo kita ras-ras mpenakin ende pujinta man Tuhan. E maka sope kita megiken Kata Dibata, mari ras kita lebe ertoto, toto kita. Ipuji dingen ipermuliaken kami Kam Tuhan, i bas jam enda, i bas paksa enda, sebab arah media kami masing-masing enggo ka kami banci pulung lako megiken KataNdu. E maka i bas paksa enda Tuhan, Kam si erkuasa nandangi kemahenNdu, Kam si erkuasa nandangi kami kerina, bage pe jaringen kami ras peralaten kami, segelah KataNdu pe banci ibegiken kami alu payo, ngasup kami ngantusisa bage pe makekenca i bas kegeluhen kami. Ngerana dage Kam Bapa, sebab i bas Jesus Kristus kami ertoto dingen pengendes man baNdu saja. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami, Kata Dibata si jadi palas guna perenungenta i bas paksa enda ibuat i bas 1 Petrus 3 ayat 14 seh ayat 22. Iogeken kami guna kita kerina, bagenda nina Kata Dibata. Tapi aminna pe arus kam ngenanami kiniseran erkiteken kam ndalanken si mehuli. Malem atendu. Ola kam mbiar nandangi ancamen kalak, janah ola aru atendu. Tapi mehamatlah kam man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia selaku Tuhan. Ersikaplah katawari pe guna njabap kalak si mindo gelah iterangkenndu pengarapen si lit i bas kam. Tapi bahanlah e alu lemah lembut dingen mehamat. Jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih. Alu bage, adi ihina kalak kam, kalak si ncuraki lagu langkahndu si mehuli selaku kam pengikut Kristus, jadi mela iakapna erkiteken kai si ikatakenna. Sebab ulin me ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli, adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erkiteken perbahanen si jahat. Sebab Kristus mate cukup sekali saja ngenca erkiteken dosa-dosa manusia, janah sekali saja ngenca Ia mate. Ia kalak bujur, mate man guna kalak perdosa, gelah banci kam ibabaina rembak ras Dibata. Ia mate secara daging, tapi ipegeluh secara Kesah Si Badia. Janah i bas kuasa Kesah e lawes Ia meritaken berita i bas Dibata nari man tendi-tendi si tertaban. E me kalak si la erkemalangen man Dibata, asum Dibata alu saber nimai wari-wari Nuah ndungi perahuna. Lit piga-piga kalak ngenca si i bas perahu e, e me waluh kalak, janah kerina selamat arah lau e. Lau e nggambarken lakon peridin si nelamatken kam genduari. Lakon peridin e labo mbersihken kula i bas si leket nari, tapi lakon peridin e, e me padan si bahan man Dibata alu pusuh peraten si bersih. Lakon peridin e nelamatken kam arah kekeken Jesus Kristus i bas si mate nari, si enggo lawes ku Surga, janah genduari Ia ringan arah kemuhen Dibata. Ia merentah subuk nandangi malekat-malekat ras penguasa-penguasa bage pe gegeh si debanna. Seh jenda katenda. Dage perpulungen si kelengi Tuhan, tema si jadi renungen PJJ-nta sekalenda e me, "Pehagalah Kristus selaku Tuhan." Janah sendalanen ras enda kita ingetken mulihi kerna Pasion, Jumat Agung, Paskah, bage pe kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga. Kita i-review kembali, diingatkan kembali, sesuai ras bahanta arah 1 Petrus 2, arah 1 Petrus 3 ayat 14 seh ayat 22 enda. Tapi sope si enda ipersingeti kami lebe kita kerna bahan PJJ-nta 2 minggu si lewat ras minggu si lewat. Si pertama lebe sehken kami man banta perpulungen si kelengi Tuhan bahwa kita selaku anak-anak Tuhan, itu 2 minggu lalu diingatkan, minggu si lewat katakenna, kita enggo ipersada ras Tuhan. Ya, ntah pe kita ipersada i bas Tuhan. Tentu ulih arah kinirsadanta i bas Kristus ndai, rikutken Berita Si Meriah si enggo sialoken dingen siergaken. So labo kita ngergaken perberitana mekin, tapi ngergaken Berita Si Meriah. Labo soal Paulus, Apolos, Kepas, lang, tapi soal Kristus yang sudah menjadi sumber berita i bas kegeluhenta. Tentu iarapken maka kerinana kita selaku anak-anak Tuhan e. Ya, uga maka banci kita ersada kata, ersada ukur, dingen ersada sura-sura, lako mpahaga Ia, mpahaga Kristus selaku Tuhan i bas kegeluhenta. E maka mari sipepayo, 1 Petrus 3 ayat 14 seh 22 ndai. Ya, arah si enda isehken man banta, uga kita nggejapken, ntah pe kerina kita, baik kami selaku serayan Tuhan, kam kerina perpulungen, sigejapken nge maka selaku anak-anak Tuhan pe, situhuna kerina kita banci nggejapken kiniseran. Semua bisa saja menghadapi persoalan, menghadapi pergumulan dalam kehidupannya. Engkai maka bage? Sebab Tuhanta Jesus Kristus e pe banci saja nge ngenanami kiniseran i bas kegeluhenna. Dan itu sudah tercatat dalam Alkitab. Ya, masa-masa si enda me iajuk kita nginget kerna pasion i tengah-tengah kegeluhenta. Gia pe si ilakoken Yesus e adalah ndalanken si mehuli. Saja perpulungen si kelengi Tuhan. Ya. Amin pe erkiteken kita ndalanken si mehuli kita ngenanami kiniseran. E maka nina Petrus ndai bas pengogenta, "Malem atendu." Ya, nah ini bedanya. Ya, bicara i bas kita ngenanami kiniseran e erkiteken ndalanken si ngena ate Tuhan, malem ateta. Sabap kita ndalanken si ngena ate Tuhan. Tapi erkiteken dosanta nge, pasti suntuk kita, stres kita. Ya, kebenen pengharapen pe banci. Tapi adi ndalanken si ngena ate Tuhan nge, la bage kecibalna. Nah, e maka perpulungen si kelengi Tuhan, sebab bagi si kataken i bas ayat 17 pengogenta ndai nina, sebab ulin me ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli, adi la kin enda sura-sura Dibata, maaf, adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erkiteken perbahanen si jahat. Jadi jelas. Karena ini adalah perbuatan Tuhan atau rencana Tuhan dalam kehidupan kita. Sura-sura Dibata i bas kegeluhenta, bicara mengenai kiniseran pe. Tentu e lit si mehuli ulihna nina, ya. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, arusna min, oratna min, la lit kai pe si jadi kebiaren i bas ngenanami kiniseran. Termasuk pe nandangi ancamen kalak. Dingen ola ndigan pe aru ateta. Ya, enda tentu banci bandingken kerna Jumat si Mbelin pe. Ya, i tengah-tengah kegeluhenta ndai. Kita tidak takut akan segala hal. Engkai maka bage? Sebab tek kita kenca sibentasi me si kerina kiniseran, perbeben ras persoalen. Kedungenna menang me kita ras Tuhan, janah Kristus e me tuhu-tuhu jadi Tuhan i bas kegeluhenta me bage. Ia jadi Juru Selamat, Ia jadi si pergegeh i tengah-tengah kegeluhenta. Em Paskah ndai. Kita melewati semua bersama-sama dengan Tuhan. Erdandanken Tuhanta Jesus Kristus e me si memenangken kita. E maka kita pe harus min mehamat man Kristus. Tentu perpulungen si kelengi Tuhan, persingeti kami kita kerina, rasa mehamat, hormat kepada Kristus e, dina bas pengogenta ndai katakenna, harus ibenaken i bas pusuh nari. Ya, harus dari hati. Ola hanya biber. Jangan hanya pikiran-pikiran saja atau rencana-rencana saja, tapi datang dari hati, itu bisa kita ucapkan, bisa juga kita perlakukan dalam kehidupan kita. Engkai maka bage? Sebab tek kita perpulungen si kelengi Tuhan. Erkite-kiteken kita erkiniteken e, kita nggit ngayuken bahwa kai pe si terjadi kerina i bas sura-sura Dibata si mehuli. Sebab enggo siidah dingen sigejapken, maka Tuhanta Jesus e ngenca ngasup memenangken kita i bas kerina keadaan kegeluhenta. E maka erdandanken Tuhanta Jesus Kristus e me si memenangken kita, iajuk me kita kerina. Karena hanya Dia yang menolong kita, hanya Dia yang sanggup untuk melakukan itu semua. Tidak ada yang lain. E maka harus kap kita mehamat man Kristus nina. I je kita mehamat man Kristus ndai me sibenaken bas pusuh nari. E maka sicidahken arah perbahanen si mpehaga Tuhan. Adi kehamatenta man Tuhan e benaken bas pusuh nari, e erbanca kita banci megegeh. Erbanca ngasup kita ngalaken kerina keadaan, adi lang, nukah kal kita surut. Janah enda me pengarapenta selaku anak-anak Tuhan. Dingen katawari pe kerna si enda banci sijadiken jadi kesaksin si nteguh i tengah-tengah kegeluhenta. Karena kita sudah mempunyai hidup bersama dengan Tuhan. Enggo siidah sigejapken kerna kuasaNa, keleng ateNa i bas kegeluhenta. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, kalak si mpehaga Kristus selaku Tuhan, teridah kap kinatana i bas kegeluhenna. Contohna rikutken pengogenta ndai ikatakenna, sada lebe, lemah lembut dingen mehamat. Si peduaken, njaga maka pusuh peratenna tetap bersih. Si peteluken, adi ihina kalak ia, icekuraki kalak lagu langkahna, bas si mehuli e pe selaku pengikut Kristus ndai. La isubukina e, sebab dia tahu, dia paham bahwa jadi mela sendiri nge pagi akap kalak si erkiteken bage rupana, sebab kita reh i bas pusuhta nari, datang dari hati. E maka perpulungen si kelengi Tuhan tole mungkin jadi penunggun ka man banta. Kai dage alasenta rikutken ogenta enda maka kita kerina iajuk guna mpehaga Kristus selaku Tuhan? Si pertama lebe sehken kami man banta. Sebab Kristus mate sekali saja erkite-kiteken dosa-dosanta manusia, janah sekali saja ngenca Ia mate, gelah banci kita ibabaina rembak ras Dibata. Janah Ia si mate secara daging i bas kegeluhenna paksa si ndai, tapi kedungena ipegeluh rikutken Kesah Si Badia, e pe jadi persinget man banta, jadi pergegeh man banta, guna tetap ersada arih, ersada ukur i bas ngalaken kerina keadaan, terutama ngalaken kerna kematen. Sampai akhirnya kita tidak merasa ada lagi ketakutan tentang kematian. Kenapa? Karena kita sudah bersatu dengan Tuhan. Dan kita tahu, kita amini bahwa Tuhan itu akan senantiasa menopang kita, menolong kita, bahkan dalam dunia kehidupan dan juga dalam dunia kematian. Roma 14 ayat 8 ras 9, me bage. Si peduaken, perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kuasa Kesah e, lawes ia meritaken berita i bas Dibata nari, man tendi-tendi si tertaban, e me i bas doni kematen e, guna nelamatken kalak si la erkemalangen man Dibata, asum Dibata alu saber nimai wari-wari Nuah ndungi perahuna. Jadi kita percaya itu, Allah juga bekerja dalam dunia kematian itu. Ya, bagi si terjadi bas kegeluhen kalak si nterem paksa si nai, i bas masa Nuah, waluh kalak ngenca si erkemalangen, janah waluh kalak e ngenca selamat i bas lau nari. Tetapi Allah terus bekerja i bas doni kematen, me bage. Janah tek kita i bas masana pagi, icidahkenna ulih kai si enggo idahikenna e. Ertina, perpulungen si kelengi Tuhan, marilah sipepayo i bas kegeluhenta, sada kinata bahwa kepeken nterem denga nge kalak si langa erkemalangen man Tuhan, yang belum mau mengikut Tuhan dalam kehidupannya, yang belum mengaku Yesus itu sebagai Tuhan dalam kehidupannya. Tapi tek kita, di samping kita pe ndalanken kerina kegiatenta dalam rangka si enda, Tuhan pe terus erdahin guna mabai kalak si langa tek jadi tek, orang yang belum beriman menjadi beriman, kalak si langa ngaloken Jesus e sebagai Tuhan, kedungenna ibahanna jadi ngaloken Ia sebagai Tuhan i bas kegeluhenna. E si pedua. Si peteluken perpulungen si kelengi Tuhan. Sebab lit kap padan si bahan Dibata alu pusuh peraten si bersih, maka lakon peridin e nelamatken kita arah kekeken Jesus Kristus i bas si mate nari. Ia enggo lawes ku Surga, jenari genduari Ia ringan arah kemuhen Dibata. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, enda me jadi sada asang bas kita, me bage. Ini jadi satu penguatan bagi kita. Kita percaya bahwa kita mendapatkan keselamatan oleh karena Kristus itu. Ya, e maka kerna Ia pe tek kita, si enggo lawes ku Surga, nangkih ku Surga. Ya, enda pe peringeten salah sada sekalenda me bage. Uga Ia kundul arah kemuhen Dibata, janah jelas kal katakenNa, labo Ia nadingken kita melumang, tapi Ia nikapken ingan guna kita. Si peteluken, si peempatken, maaf. Sebab Ia merentah subuk nandangi malaikat-malaikat ras penguasa-penguasa, bage pe gegeh si debanna. E maka sipehaga Ia. Karena Dia lebih daripada kuasa apa pun dalam kehidupan kita. Karena Dia bekerja dalam kehidupan dunia ini bukan hanya untuk kita, tapi juga untuk dunia. Gia pe nterem kalak si langa dengar kiniteken man baNa. Tapi kita percaya, Ia punya kuasa nandangi kerinana. E maka metunggung kal nge Ia sisembah sebagai Tuhan i bas kegeluhenta. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage sipehaga Kristus e selaku Tuhan. Erkite-kiteken tek kita maka i bas kerina kegeluhenta, sada ngenca kesikelna, sada ngenca sura-surana, e me uga maka banci kita bengket ku bas keterkelinen e. Ya, em kehendak Tuhan, em sura-sura Tuhan, e maka ola kita lupa, tetap kita megegeh i bas ngakuken Ia selaku Tuhan i bas kegeluhenta. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami, termulia kami bas si enda. Pasu-pasuNdu kami si enggo megiken kataNdu, pasu-pasuNdu kami kerina i bas kegeluhen pelayanan kami, bage pe i bas kegeluhen tep-tep wari kami i tengah-tengah doni enda, khususna pe i bas jabu-jabu kami. Bujur Bapa, aloken Kam toto sembah kami, sebab i bas Yesus kami ertoto dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, situtup me perenungenta sekaligus kita guna pulung persembahenta. Rende kita nomor 229. Ngikut Tuhan kin atendu ersaksilah. Ola sangsi, ola mbiar, ikutkenlah. Persan saja min silandu ikut terus. Mulia maka upahndu tetap kudus. Ngikut Tuhan kin atendu ersaksilah. Ola sangsi, ola mbiar, ikutkenlah. Persan saja min silandu ikut terus. Mulia maka upahndu tetap kudus. Oke. E maka guna ndungi PJJ-nta, mari bengket dage kita ku bas pertotonta, guna pertoton penutup i bas paksa enda, toto kita. Sehken kami bujur man baNdu Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami. I bas keriahen ukur kami, persembahen kami pe pagi kedun enda sehken kami man runggun gereja. Pasu-pasuNdu kami kerina, ajari Kam kami tengah-tengah kegeluhen kami, kuga maka kami tetap erpengendes erpengarapen ku Kam, ipermuliaken kami gelarNdu i bas kegeluhen kami. Berekenndu kesehaten, berekenndu kejuah-juahen man kami kerina, Bapa. Pasu-pasu usaha pencarin ras pendahin kami. Ertambah-tambahlah rejeki kami, ertambah-tambah kengasupen kami lako ngataken bujur nandangi Kam. E maka iujungi kami PJJ kami enda, Bapa, keleng atendulah lit i bas kegeluhen kami. Bereken kesehaten, kejuah-juahen man kami kerina. Pasu-pasu usaha pencarin kami gelah ertambah-tambah rejeki kami, ertambah-tambah kengasupen kami, lako ngataken bujur nandangi Kam. Aloken Kam dage toto dingen sembah kami si la serta enda, Bapa. Soh reh kami man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan ras Juruselamat kami manusia, si enggo ngajari kami pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, terpuji Tuhan i bas kegeluhenta. Shalom.